Así suena Sabi interpretando La Diabla en la versión de estudio. Escuchemos. Soy la mala influencia y eso te gustó. Eres niña mala, se nota mi amor. Eres una diabla, mira cómo baila. Del 1 al 10 tú eres 1.000.000 si te vas conmigo. Pero, ¿cómo suena realmente sin ningún tipo de efecto ni producción? Escuchemos. Soy la mala influencia y eso te gustó. Eres niña mala, se nota mi amor. Eres una diabla, mira cómo baila. Del 1 al 10. ¡Wow! Así se escucha 100% al natural, solo su voz y el micrófono. ¿Y tú qué opinas? ¿Crees que suena mejor con o sin autotune? Te leo.